kab mob no. Mob li cas na, hnub no daj ntseg tuaj na. Thov ib qho nyiaj tom kab, wb yuav mus xauj kuv tom hoo maum seb kuv nyob rau rab phum li cas, vim tias wb tuaj ua zog no ces lawv los kuj cav cav kab mob kawg nkaus li thiab. Ces kuv tus niam ntxawm ib leeg ces txhawj txhawb kuv thiab ces wb tau mus xauj ua ntej thaum kuv tsis tau huam mob loj tshaj no na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej pab caum caum wb mus thiab na. Hnub no ces tuaj mus tom tsev hoo maum, ntiaj teb no ces npaim ua luaj li os. Cov phooj ywg, muaj kab mob li ces yus los tseem muaj muaj yus tus kab mob thiab na. Tab sis yus tus kab mob no kis tsis taus, tab sis lawv cov kab mob kuj kis taus thiab os, tab sis yus tus no ces yeej mob tau ob peb lub xyoo no yeej tsis kis leej twg li na. Nej pab caum caum wb mus saib seb wb yuav mus tau li cas. Nyuaj siab kawg li os, muaj kab mob ces yus tus txiv tsev tsis tuaj nram no ces nyuaj siab kawg kiag. Tab sis mas tsis pom qab ua li cas ces lam nyob li no xwb tsoom phooj ywg. Ces wb thaij li no, nej pab caum caum wb mus hab wb mus li cas na. Kab zub nyiaj no nyob puag tim no, tab sis tshaib coob dhau ces wb hlia tsis laib li. Kab zub nyiaj ces nyob sab tim no. Tam no ces wb tseem yuav mus rub nyiaj na, tsoom me phooj ywg sawv daws. Phooj ywg os, hnub no ces thiv so lawm ces lawv tsis qhib qhov rooj npeeg npig lawm na, ces wb mus khav tsis los na, ces wb rub los nyiaj thiab wb los xwb na. Kaj ntug wb mam li mus rub seb puas laib, tab sis kaj ntug tseem mus ob lus thiab. Neej no nyuaj kiag li, tshav kub kub heev li os. Nej caum caum wb mus.